Azul Flawan. Azul Flawan. Bonjour, salut tout le monde. Azul GSK Kabil. J'espère que vous allez bien. Azul Flawan. Azul Dahmayan. Azul Flawan. Mouchourouyif. C'est mon devoir de faire les informations. Doudouche, salut Doudouche, ça va Doudouche? J'espère que Rick me bien. Alors voilà, partagez au Canada le son pour que je commencer le live nar. On n'a pas le temps à perdre. Allez, vas-y, partagez dans les groupes, partagez comme d'habitude. الزلف اللون آيات مثلا أتيس ثماثين قضيين عند بلان les quatre coins du monde et الزلف اللون tout le monde. هكذا نزورسي قضيين من بعد. Bonjour Hayat. Allez, partagez. Je peux savoir quel papier qu'il faut faire pour le regroupement familial. Regroupement familial, le long séjour, est-ce que oui, le privé, parce que le long séjour est-ce que c'est un mariage, les papiers quelque chose comme ça. Alors, il veut le privé, parce que le sujet est 65. Allez. Salut Linda, Azul Flamme Linda. Salut Azul. Merci. Quand je vais voir Doudouche, ça va me... Azul Doudouche. اسمي سكا فقيدين. Hayat Shufa, merci beaucoup pour l'invitation, ma chérie. Fiat. J'ai perdu. Ah, je peux savoir quel papier. RE, Bilka. Pour plus d'informations, c'est le privé, la page sans frontières. S'il vous plaît. À quelqu'un, on va essayer de répondre. Pour... Alors, allez, partagez. Le sujet, c'est toujours dans le cadre du tourisme, dans le cadre du tourisme toujours. Je pense que ça dépend de ce que tu as fait. On a l'histoire, la culture berbère, aussi le tourisme dans le bureau, la prestation de services, et aussi sur le terrain, les excursions, les voyages organisés, les expositions, l'organisation des événements, beaucoup de choses. Même la demande de visa. La demande de visa, la demande de visa en général. Et et voilà. Essayez de partager, s'il vous plaît. Et on commence. Allez. Alors, voilà, c'est marrant, on dit une chose, que la dernière fois, allez. La dernière fois, de la prestation de service, les démarches de visa, alors
ماشي tout le temps غادي نتعاود la même chose mais سفهم غاوند او نتعاود toujours à chaque fois ايوا كني ما الا تبغى plus d'informations غاد تساويهم وغاد تكتبهم ديال لا باجنا sans frontières الا كان يوث تنقيطه وانت ديني اختجديت ماشي تينا كونيس فرحان تينا كونيس حزنان شي طوح جو بغي غاديني غا في الفيفس جلوبال ملي تزرم ما تخدم لو رونديفو فرنسا دابيتود شحال تخلص ندير لا سوسيتي جينيرال تخلص 350000 هكا 350000 ايه ثوره ونديني غا جديد ثوره غتخلصم 485000 صافي 500000 500000 تكسط كان 5000 غادي يقيم 495000 الور ينس كان 500000 ايه ثوره ما دوما رونديفو ماشي 350000 تخلصم ديال لا سوسيتي جينيرال تخلصم presque 500000 دو غايت 5000 سي 500000 فوالا ايه فوالا ماشي لي غرضنا غادي نثني غندير كان شويه كيان فيفس جلوبال اش ندير نكوني نتمقير الشعب الناغ البوبل الناغ خاصو نبغى راكا مي سو ني با نو نكون سي دي اجونس دو فواياج الوغ جوست اون براتيك واش كو داش غيسك شمن كواياكي الوغ سي فيفس جلوبال هادي خدمن اي قانوناكي ومازال ان شاء الله ماشي هكا كي ان شاء الله السينات تنفسس نشطو حتى سوات ايوا اذا كي تدوموندينا كالفيزا بزاف كوميم خسرنا فريمن سورتو مارينا تصلي روفي كاع كوميم دي خساره فريمن يندين ايه غاتني غاود لا نوفيل خاصو الصفرا حرا ارنان 200000 ارنان 200000 اف 350000 نيو ايه فوالا موفيز نوفيل aussi on dit aussi la nouvelle aussi le long séjour comment ça les rendez-vous long séjour pour les visas d'installation long séjour alors à partir de 20 septembre les rendez-vous à 20 septembre par exemple 21 22 23 long séjour وإذا كسان يرجعنا شحال يكي في الفيزا d'installation alors c'est le moment de commencer aussi je voudrais revenir pour l'immigration Canada ايث مثلا اثيست مثلا après j'ai ادخمر le live spécialement واحد un live ادجمعوك les informations يقيقون او ندير او داشو يقلان comme داشو يقلان disponible et l'immigration Canada parce que si vous regardez les commentaires atas les couples surtout les couples mariés les nouveaux mariés ou avec qui les diplômes et tout atas ils intéressés à l'immigration Canada j'ai remarqué un chose alors l'immigration Canada a dit un live spécial ou à l'immigration Canada ok et on va parler chouïa à la deuxième excursion insa adana شطوح على la culture berbère la première excursion insa mais mazay raditna réaliser la première excursion insa le 3 octobre 2020 inchallah le lac Ayelmim j'ai décidé d'organiser la randonnée la première sortie la randonnée d'Ainihan c'est un sport c'est pour ça que j'ai décidé de faire la randonnée mais tout le temps ماشي كل الناس les randonnées alors la deuxième excursion ماشي de la randonnée de التحواس باين كوني فرحان aussi باين كاع فيهم peut-être alors امشي وندنيغ خاصك مازال ورادي نكفى la liste pour le 3 octobre 2020 la كيلميم مي ادينير la deuxième excursion سنوار يوكني ميلا وين كانتيريسين على la deuxième ادي نسكري على la deuxième وندينير à peu près de شوكايين مي avant نروح على la deuxième excursion وندينير aussi في le 3 octobre un chanteur qui doit faire ça normalement 100% c'est Nassim Berchiche, un chanteur kabyle spécial fête alors lui et son groupe ثورة دوغي ثوري ديفان نكوذنا 100% ان شاء الله ما يكتب ربي هذه يوم كوذنا
de la randonnée. Alors maintenant, puisque on fait le lac, alors on va faire on va faire شطوح ثنجموية نسمحس الشنا ثقبيث وين يسدن لا جيتار غادي يغني لا جيتار وين يسان لا فوا غادي يسبان لا فوا ينس نحوج لي طالون وكاع يقارن هكا لا بيل فوا يكسان كي ينطق فايين سن غنين ماشي كان ما توسنن اضروحنا رغورنا اوني لا بور سا وكنا دفانن وتغيب انا راه كنوحد سن ديال الكوان وحد سن باسكو اطاس وثمثن اطاس تيسمثين يكسان لا اون بيل فوا يكساني شفرا باغ اكزومبل يقد شنقو تصل الحوايج واحد السن كان يسان شغيا كيا جامي فانند الوغ جو سوي لا بور سا تزيتي ثرا وتزيدي ترى كونتاكتي ثيد اتدوم يدنا فوالا ماشي داين ندير او كونترير سي اون بوبليسيتي بور فو بور موا اوسي دي حاجه يهان مادن تديكوفري شناين النار سورتو وكاع قدي تنكرني مشطحاكي اكولي الوغ وتزيدي ترى كونتاكتي ثناغد هكاكي. Alors, le chanteur pour le moment c'est Nassim Berchiche. Après, on va voir avec Noria et on va voir avec les autres. Un Wigland disponible, adna non deuxième chanteur et adna non un comédien. Oui, Wigland bien sûr disponible. Machin tout le monde. Machin أكو شناين disponible لان. Aussi oui بغان دفانن aussi بغان تسفانن تا واش تنسن بغان تخمن داير ما نتفا غادي نخدم لي لايف غادي نخدم مادن نسفن يقدي شنا غادي نسفن يخدمنا لو طرافاي نا سوا شويين لنا على قبايي. alors n'hésitez pas à contacter وذاك اثيذاك ميم ثلاث الور كسمت لو طابو ياكيا بايني هنقولش نقدش ميم ثلاث وتستحم ثرا فين يسان اون بيل فوا تقفايث تمازيغ الور سي با ماشي داين نديري فوالا تبغى مشات تخدم مشات تبان لا فوا ينس نعشو يا با دو بروبليم اوني لا ميم كني جو سوي اون فام الور جو سوي افيك فو جو سي لا يكون مفيونسي. هذا هي بور le 3 octobre. Adinir aussi, n'hésitez pas inscrire Mazaï parce que les places et abonnez-vous à la chaîne et partagez le maximum. Et voilà. Alors, la deuxième excursion, normalement, on va le 18. Le 17 septembre. Alors, j'ai programmé le lac Noir. Le lac Noir, pourquoi? Le lac Noir, le lac Noir, le lac Noir, ماشي la randonnée, qui a ressourcé le bus, le lac Noir. Ça fait, c'est pas une randonnée. ماشي de la randonnée. Alors, la deuxième excursion, la deuxième sortie, c'est le lac Noir. Qu'est-ce que j'ai programmé à travers le lac Noir? Peut-être des حاجة فجرت peut-être, voilà, j'ai bien pensé à un truc de spécial, un truc جديد. Voilà. بغي غنخدم l'exposition يوينو كيتمشى بين مزيغ نكون نروح l'excursion bien sûr نروح c'est comme des clients ديك ذا مرح ديك ذا حوس et puis aussi نخدم aussi l'exposition اكويانا نتا مزيغ ذا شو l'artisanat تمازيغ et aussi اينوك ثيقا هوك يخدم لي روب كابيل لي موديل كل لي روب كابيل اينوك يانان aussi les trucs ni traditionnels مكياني traditionnel ام يشفن جم ام يمسمن ثيقا يخدم الغاتو نيوك traditionnel. Alors نخدم l'exposition un dans des lacs noirs alors c'est on va faire كنيا دي حاجه يجيهان aussi نخدم le défilé de mode ثيق ديال القبايي. alors ثيق ديالي القبايي automatiquement دناوي 5 نا 6 mannequins غادي خدمنا الديفيلين à la robe kabyle دينا des lacs noirs. Pourquoi des lacs noirs? J'ai choisi la nature parce que la nature فيها voilà, c'est mon idée. فورا j'espère انكم تعجب l'idée كي تفكر laissez vos commentaires ينفد ما فيها l'idée كي voilà on va voir bien sûr الشغل ياكي ماشي وحده يديسيدين parce que il a le public aussi يدير كرايس
لا نكونوا اوسي مي كليون تفك مرة ينون ماذا ينوني يعجبن نار وني يعجبها هذا هو مش نخدم الور سمحتي كان سورفتي في لو فيسبوك نينو مزوارو Facebook نينا مزوارو soit désactivé voilà il y avait un petit problème واذا كني يدي كونتاكتين دي الفيسبوك نمزوارو واذا كني يدي كونتاكتينا في ليكسبوزيسيون يخدم من الكاطو ثيا وين يخدم من الكاطو ثيا وين يخدم لي روب كابيل واذا يخدم من الارتيزان تفابريكينا كل شو غاكي كنت مازيخ ايني انا كون شتاقيا واذا كيقدش نقول ميم واذا يخدم من لو ديسان واذا كيخدم من لو سناف دي سنين سيل فو بلي ما يبوض لو لايف كار غورون سيل فو بلي كونتاكتي ثييد باسكو حواجهكن ال 18 سبتمبر لا دوزيام اكسكورسيون واذا كني خاصو سوا سنطره خاص ليسونسيال تصنض كان اين تصنض تخدمو اين تصنض تفابريكي اين تصنض تدوض يذنا ايوا كني تبانض يقضي شنينك سي امبورطون بور نو سي امبورطون بور نو سي امبورطون بور فو اوسي اينك في السنه ما تقدشم اكو ليسونسيال اللي تمشي بعد مازيغ اينك يعني في موزغه يعني ثقافيه ثاني يعني لا كولتور بربره سيل فو بلي بارطاجي لو ماكسيموم يوكني ما يبوض اللايف كيان واذا كني دي كونتاكتين ديال فيسبوك نمزورو الوغ يد كونتاكتين على الفيسبوك كيان مويا شو غويف يوكني بارتيسيبين يدنا بارتيسيبين يدنا لو 18 et le 17 septembre s'il vous plaît ما وياش غويف بيان سور يتمثل اثيس تماثين ما الا وزايره في اللون تبارطاجي ايوا كني بوتيت رد مين لي لايف كي ناشو خاطر يزرانا راه ماشي ديونا تشوف في الناس اتاسيو يزرانا راه لو دوزيام كونت اتاسيو يا يمنا راس لاباج كي فاجدت الوغ يزمر يحيي وزارنا راه ندلي غادي ندحبا سي حفصه نغاشو الوغ نكيني بروميير اسن الوغ بروميير اسن ني غاسن فوالا جو سوي لا افيك فو كوناونا اي اوسي ديك تخدم تبارتيسيبي ميدنا تسفن مكثي مسنيوين نون يدنا الوغ فكراس لا بروميس تفغلا toujours تفغ دي لا بارول نو الوغ سي بور سا الوغ بارطاجي لو ماكسيموم s'il vous plaît يوكني اثني وض شويه كي الوغ وذا يخدمن الارتيزان نمشي ندير تفابريك كاين الارتيزان تيقفوشين النيه كليا تيقفوشين يمريتني يخدم سوغانيم في سنديقني وكلي مشطاح ويك كل ارتيزانيه كي كليا يمصابيح وكاع يخدمني مصابيح مصابيح اللي ديسانيه كل يوم بير واذا كيقد شنو سي سنن الفناكا ورصامه دي سنين في كيسن ربي يكفاس نسن سنن اف دي سنين والسيده غني اخذ كونتاكتين ايوا كني سن تسوجدن السنين ذا شو غاد تخمنا ذا دي سنين لي روب كابيل اكو لي روب كابيل تيغا كي مودرن تيغا مودرن تيغا اونسيان تيغا يقد شنو كدير لي روب كابيل وسي لو غاتو يسفنج يمسمن غروم بفراس غروم الحواي غروم قران تيغا شنو كنشتاقي الوغ s'il vous plaît تسوثرا امشي قارن تسوثرا شويه حرامي تيراون اوني فرير سور يرانا يقبايي الوغ مايي باغ اكزومبل لانتياثا نغرفا تيغا يخدم لي روب كابيل ماليش تروح تيثا نغرفا ماشي يوث كان باسكو يلي اكني قارن الرزقه في ربي يقلا ربي يدير خدمن الوغ تيخار ثنا غيحسد تيخار ثنا حرامي تيتو ماليش ذين سين تياثا باغ اكزومبل ثاني يخدم من الكاطو هذه تياثا نغربا وياش لو بروبليم ماشي يون كان هذه بغض نتا كان هذه خمل اكسبوزيسيون غاد نتا كان اش مثوايا كيا الوغ سي تو الموند سي تو الموند اذا كيبغانوك تخدم ليكسبوزيسيون وين تخدم وين تميتريزي مرحبا يس بور سبتمبر كيا دير لك نوار ان شاء الله بور بلوس دانفورماسيون اخيرا تساوي ديال التليفون باسكو دي فوا لي ميساج اطاس لي ميساج يدي تاوضن باغ جور يزمارو تيحق غرض كل ميساج نيا الوغ اون دجا لو نيميرو دو تليفون 05 55 05 55 42 58 63 نزيدو une autre fois 05 55 42 58 63 Voilà. N'hésitez pas à تسويم
le téléphone il prend c'est 9h du matin à 6h 18h de soir. S'il vous plaît, respectez les horaires يخدم si 9h à 18h. Alors les horaires et on est à votre service. Et aussi j'espère que l'idée on va la pratiquer bien sûr le 17 septembre inchallah. C'est sûr quand toujours يمكن يقارن رحت لي زيديتي مزوره ومن بعد نروح sur le terrain pratiquer. ما إلا تعجبوا نود وياخذ لي كومونتير نون ما إلا تعجبوا l'idée ça va me faire un grand plaisir de participer mais on va faire l'ambiance et non je vous jure بلي كان داينا ينشن مليح et la culture nard berbère. Alors j'espère que يعجب يحيي. Voilà, toujours Daouda, je vais voir les commentaires, je vais voir les idées. Est-ce que vous avez compris? Je suis les commentaires, on va voir. Il nous faut respirer notre tradition. C'est sûr, notre tradition parce que, je vais vous dire une chose, la culture l'organisation les événements les expositions c'est autre chose le tourisme je vois ça alors s'il vous plaît. Alors, j'ai donné le numéro de téléphone. S'il vous plaît, respectez les horaires. S'il vous plaît, respectez les horaires. Moi, je suis si 9h, 18h. Moi, je suis les horaires. Alors une autre fois une autre fois ما إلا تعجبون لي ونتفكير نخدم ديال لاكنوار. alors فكنا تكتيوين نون باسكو نحوج تكتيوين نحوج لي زيدي نون ما الا واش غنسنقص غنزيد ديري ديالي ونتفكير في لاكنوار امشي وندني غنداو داغ دوزيام فوا وإذا كي الشمنة كثورة ياكا obligé. Alors on ira la deuxième excursion à le lac Noir le 18 non le 17 زعما ما ديصلح un week-end كاينين اللي شو ديسيدي غنخدم انا بديش يطوح le système puisque le 3 octobre c'est une randonnée. Alors la deuxième excursion ماشي la randonnée غنخدم شي طوح l'ambiance نسبان شي طوح notre les traditions notre culture اما يعني نديقو فما ذي الشنا اما ذي قندورين اما ذي اللبسه اما كلش. alors فكير د لابيل نيرد s'il vous plaît inchallah اسنيا وضاق ضاقيا واذا كنيا يدي كونتاكتين دي الفيسبوك نيا مزورو وإذا كو خدم الارتيزانا وإذا كو يسان كيفاش نسن قدشن ودفنا راه بوتيت على لي ريزو سوسيو دفنا راه واش ويثني سنانيتو سي لو مومون او جامي ايوا كني غاد بارتيسيبيني دنا ايوا كني غادفانن اذا يقديش نسن وذاينا نستنفان نثنيا وتستحي ثرا ماشي داين نديري واكيا سي اون فيرتي ذاين يهانو كونترير ذايا كان لا سول سوليوشن كني ادفان تقفايث. alors s'il vous plaît كونتاكتي ثيد وإذا يخدم الارتيزانا وإذا يتديسينين وإذا يشنون وإذا يقدشن ديال قفايث وإذا في كاع يخدم انت ديال القفاي كل موديل في ذاك يخدم لنا كل برودين النيه كل في تمازيغ في كاع يخدمني مصابيح تين كلش وذاك كيقدش هكاك كادي شغايا كاع سيل فو بلي مو شغويف غاد كونتاكتي خاطر نحوج يكون سيسون نزوخ سيسون اد نسفن تمازيغ. alors نكيني جو سوي نكيني j'essaye d'être utile خاص السيغ ادسفان غنشتاكيا لي زيدينو سوا ماشي زمراغ يلي وانا ماشي كيقدش. alors نكيني certes que je suis pas une association certes que كايني ماشي de l'association مثلا il faut bien savoir je travaille privé
Alors, j'espère que ماشي داينا افاي افيم كونطرا نشتاقي باسكو كي تخدم في ليغ سي مون طرافاي سي مون كي قارن سي مون دومين. Alors, si je travaille dans le domaine أتخدم pour les intérêts personnels الناس. Non, s'il vous plaît تسوي فورا نكفوا le live s'il vous plaît. أتخدم في les intérêts s'il vous plaît c'est que تنكر وتعداو ذا ونشتاقي. Alors نكيني تخدمت oui je travaille pour mes intérêts personnels وقديني لين تيدت parce que je travaille تخدمت voilà autant que تخدمت mais je veux non mais je veux ادوير un plus je veux bien ادوير un plus يلا كابيلينا إثمور فيو سي با ان بيشي ماشي داين ندير ماشي دايني لا ندير الوغ افوس ذوك فوس بوغ انشتاقيه كلي تخر فيه حس ديالنا تخر فيه فغو ديالنا الوغ نو بونسي با كو استيني من نتا تي غاني دو لارجون نكوني اون غاني كوا او كونترير افوس ذوك فوس الوغ دقيقه كان يا ودي. Et voilà. J'espère que le message y a d'aide. Merci beaucoup. Et partagez le maximum. Aussi, j'ai oublié la bijouterie Mahdi ou Yahya. Merci beaucoup. سمحتي دايما وإذا شي حقا يخدمن يفطر يخدمن أكو نشتاقي. Alors c'est intéressant. Pourquoi quand tu parles à chaque fois mais bon j'ai oublié un truc de Nirala où il c'est les ftans qui sont les ftans qui demandent quoi les accessoires qui collés. La fantaisie que se travaille aussi. Allez, j'attends les questions, s'il vous plaît, Simara. Zoul Fellem, bonne initiative, bon courage. S'il vous plaît, posez-moi les questions dans le live, s'il vous plaît. Restez, s'il vous plaît, dans le sujet. Je vais dire bien, مثلا استقبيت هضره ماشي استثلاث نض نهضره
الوغ يوقف يشبه ضربي سي كلير فاش هو داد التمسيه فاش تهضر يبان مليح سي طري كلير ماشي تثلي الثفراني تسويج تهضر الوغ سيل فو بلي ريستي دون لو سوجي اسايي تفكم ثيكثين ون ما ويا شغويف افين يدنيغ في لو لاك نوار واذا كي ديبضنا ثقرا لو لايف سيل فو بلي وغايفد ارتزورا لو لايف يمكن تفهم مك افاشو تهضر مويا شغويف. Voilà. Les questions s'il vous plaît à propos نواياكي peut-être لا نوي داكشي جديد نديك الشمن وفهمنا راه اكزاكتومون داش فيه نقدش وفهمنا راه داش لو دومين هنا وفهمنا راه الوغ باسيونتي بريسيبيتي ثرا تفكم كان لي كومونتير juste comme ça. Alors, essayez de ترجم la fin le live ومن بعد وغايثر ارتزورا le live يتسيم اشو دنيا وتفهمم ذا شو ما نقدرش تفهمم ذا شو اذا تفهمم ذا شو اللي يقديش لنا هكاكي. Oui, on va programmer des chanteurs, ça c'est sûr. Alors, s'il vous plaît, Kini, en même temps, je veux aider les gens. Je veux aider les gens. C'est on va travailler. Merci beaucoup. Sahit Samir Azul Filay. Alors, voilà, peut-être radine وإذا كايا فيا يدير له لايف كاع وإذا كي مشكا ونقرا إنسان يقد شنو واحد السن كان كاع إنسان لي طالون سي يوني سنة سنين يون يوث سنة تخيط يقون ديال القضايا يكون يون داشو كيساعد كفتو سنيس مي يسارا لي مويان سوا شي زمر ديس فاني ماني سنا غادي يخدم الوغ سي ان با مزورو نيزيتي با الوغ سويفد يوكني غاتنسكريم ار لا دوزيام excursion. Hossein Azul, ça va. GSK Kabyle. Azul Flek GSK Kabyle, j'espère que Rek bien. Alors, voilà. نبض ميلا وياش يستقسيين je vais arrêter le live. Je vais... S'il vous plaît, moi شويف. وإذا كي ديكش من دين كورا أذرجون ارثقرا لو لايف دوين الديبي وكنا نفهم s'il vous plaît. Bien sûr, l'exposition les plantes, معليش مرزوق إفرك bien sûr. Bien sûr معليش excursion très bien. Voilà, كيما نويو إذا كي انتيريسين داين comment participer تساويم التليفون نيغد التليفون أكيف كي راوند لو تليفون دو travail 05 في داودا وفي دجار ديال اللايف aussi ما نكفو إن شاء الله 05 55 42 42 58 et 63. Et voilà. D'abord une autre fois. 05 55 42 58 et 63. Voilà, oui, dès qu'il discute comment participer, ils me redisent un message à la page où ça répond d'hier. Alors, déjà, il dit alors, contactez-nous par téléphone. Et maintenant, j'aime bien savoir qu'est-ce que... J'aimerais bien de savoir qu'est-ce que vous pouvez faire pour ces artisans. Ces artisans Ahimar Azizen, j'ai bien expliqué. Mais de nous connaître le lac noir, il y a d'exposer à une irdem. Alors, c'est une publicité interne. C'est le chaîne c'est le chaîne la culture berbère. Et c'est bien clair et net. Mais je vais dire, c'est clair, non? Le numéro de téléphone Fikira Wanted.
Oui, bien sûr, hors ligne, artiste, peintre, poésie, chanteur, tout, tout, tout. On a besoin de bien sûr. Pour le 18, s'il vous plaît, partagez le maximum. يمكن هذا يعوض اللايف كي على وذاك على وذاك يقد شنوك كواياكي باش يعاودوا يدنا اديكسبوزين او خني عاود سيل فو بلا تخرف ذاني حسدي يراون ميم سدي انت ثان خدم نديوث الحاجه معليش معليش وياش يحسد كل يوم امش لا فاصون نسمي قداش سي با غراف يخاوى كان لو alors c'est ça qu'il y aura de la vente sur place. Oui, c'est possible, bien sûr. Mais même la vente sur place, bah oui. Où est le problème? Où est le problème de tout ça? S'il vous plaît, تغيري les idées négatives. moi je رويف اي مثلا وذاك يقدن وذاك يبغى ناس دونك هنا غادي اكسبوزين تيقون ديار مثلا زمرنا تخمن la vente sur place نغاد تخمن هضرن داوين دي كليون aussi. où est le problème? هذا شو اللي عنده مشكل au contraire كون هو تخدم ويغنى داغن سفايدين ذوين s'il vous plaît خممت كان في البوزيتيف بويا قد النير خممت بيان سي امبورطون l'exposition كاين غاون دي لاك نوار دي لاك نوار وي وي ذاك قد سقساين تورا ما معليش هاتي لا فونت سور بلاس وي جو سوي بور هو لو بروبليم وريت تجيني وشوي يجيني au contraire ça me dérange pas du tout au contraire je veux bien que les autres vont travailler dérange pas. Si vous voulez des chanteurs et chanteuses. Bonjour, je t'ai écrit. S'il vous plaît, oui, ذاك ومدري غير نترجم تباسيون تمشي طاح باسكو ماشي ديون في لي ميساج اسيي تساويم دي تليفون يوكني سي يمكن تساويم دي تليفون سي ميو ما نكوبي لو لايف. Ah d'accord, merci صحيت Lamia. La prochaine fois, tu seras de Marteg. صحيت Lamia, c'est une bonne idée. Merci beaucoup. Akeg, c'est bien. أقول ميما بركان exactement كي سميس مازيغت. Bien sûr, oui, داك bon les clients غادي يروحوا نوحسن هنا نروحوا نذدون نفرجن نحوسن نذزبون même temps oui داك كي non mais pourquoi vous تسويم ديال اللايف alors la prochaine fois خمار étoile 21 dièse كي يمكن ديك تبان aussi j'essaie de bloquer le maximum تقليقه راه غير لاس ما j'essaie voilà j'essaie de bloquer en même temps وذاك يسانرا شغوي ذاكي وذاك يسانرا شغوي ذاكي alors تبلوكي سميكان نغد ثانيا نروح سيلمي ما بركان لا دوزيام اكسكورسيون هذا هو ماشي normalement mais pourquoi c'est ultimement le sujet tu dans le premier live tu dans le live s'il vous plaît parce que tu pour la première fois que je vois ton live vous faites comme
نخدم ذي التوريزم. On travaille dans le domaine du tourisme. Oui, Lamia, étoile 21 dièse. Oui, je vais le pratiquer dès les lives, Inch'Allah. Merci beaucoup, Lamia, fikri de l'astuce. Alors, dès les lives, étoile 21 dièse, parce que c'est le numéro, le portable, aman les lives, aman, en même temps, vous inquiétez pas, je bloque le maximum, ou un sarang et voilà, je bloque le maximum وإذا وسانا رايك شغوي غورنا وإذا سانا رايك شغورنا là j'ai autant que افتسي ويقدش en même temps وتقلق ثرا هي ok l'ami, y a pas de problème. T'inquiète, là je suis chez moi, c'est ma page, alors je bloque le maximum de نقوليهم de la qualité, نبغى نخدم, نبغى نغير الفير, alors نبغى ناميليوري رزدات. C'est ça. Oui, oui, merci beaucoup. صحيت مثلا. Alors وإذا يمو يعجب واش نخدم يقلن بوين نخدم غير تنكوراجيني يقف نصفرح aussi يقف فرحني يسناغ هكاكيا. Oui, oui, merci Achour Bnel. Oui, oui, j'ai bien compris. J'ai bien compris étoile 21 dièse. La prochaine fois, Akigat remarde les lives edit de Nersdet. Akagi Bechut Sawenara en plein live parce que le téléphone Agi, ça les horaires de 9h à 18h, autre chose. Aïnoukou yana rekdim, aïnia yana regulia, isbis bloc. Isbis bloc parce que n'houaj أنسنرني ماشي عارف فيران تغيث مثل. GSK GSK Kabil, j'espère que vous allez bien. Et voilà, puisque ça m'a les questions. Tourisme. Là, je vais voir. Du tourisme là. معليش merci Youd اسمك يودس مهدي s'il vous plaît ما نكفوا كونتاكتي انا د يودس مي تخدم الارتيزانا ياكيا كاين حوايج بيان سور لكن وقت عندي اكفادو اكل ميم بركان استمازيغ ذي بجايا قلا وهلمي بركان لميا اودي اكم شويه merci Lamia Ultima, merci beaucoup. Ça c'est ça one la vérité. افكري de l'astuce. C'est merci Ultima, c'est bien. Alors تدوضي لنا غير هي تبارتيسيبي لنا دي لي روندوني دي sorties كينا aussi تقد شوفا aussi يدنا نبغى تخدم دار نوض تخدم ديالنا نبغى دار نوض تخدم ديالنا bienvenue. On n'a pas un تختيري قدام تختيري les couleurs l'essentiel on est des frères et sœurs مثلا القبايل. Alors on est là pour travailler. مثلا bonjour à tous et à tous, rejoignez notre groupe 100% Kabyle, vous serez bien accueillis et invitez vos amis tous. Merci. Non, moi je comprends pas l'écriture kabyle, mais je parle bien avec. Tant que ça dans la déjà c'est bien.
Très bien. Alors, voilà, ماشي غير غنقيموك نقرا لي كومونتير هي غاية مثلا فيست مثلا بغدار تقرا على لايف تنمير ثنون مثل ميدنا إيمي غد في كما زايد سيمانة غد alors alors تنمير ثنون تصاطاس أو ندير تكدين abonnez-vous à la page NAR et abonnez-vous à la chaîne YouTube Sans Frontières et partagez aussi. C'est le moment à participer à et les horaires, le téléphone, numéro de téléphone, juste c'est 9h à 18h. S'il vous plaît, respectez les horaires. Merci beaucoup.